Kagitene ka aritwa bari nja ruuthene, mwerekeria wa kithomo Igembe South Joseph Godana noritie aritwa kurumira mitugo imiega na kwathika nturene na bagatonya kiri mantu jamai ta utumiri bwa ndawa cia mbugita. Dennis Mugendi nacio nkuruki. Aritwa bari ruuthene, bari umenyerine na urungamirine bwa aciari bao. Buu ni nyuma ya kuuma cukurune kuria betherwa igita riringi bari njarene na riithone ria arimu. Na akienda gutuga mitugo yagirite kiri bo, murungamiri kithomo gicione kia ubunge kia Igembe South Joseph Gondana ariuga bakinoka ni batumire kanya kau kwathikira aciari na njira ya kubatethia gwita ngugi mwanya mwanya cia nja na bagaitonyithania na mantu jatiagirite mugongone. Waende wapumzike, wengine wakiwa na muda wanaweza kurevise. Kuna kazi ambayo wamepatiwa na walimu kufanya nyumbani kwao, waende kwa revise, na wakiwa nyumbani pia wasaidie wazazi, wazingatie sheria. Hatuna sheria ya shule huko nyumbani, lakini kuna sheria ya nyumbani. Kuna pia sheria katika ya Kenya. Wanafunzi wanahitaji kutii sheria, wajihadhari na madawa za kulevya, pombe, miraa. Na aregene kinya na ntano cia aka, na ariuga kuria igakujirwa riboti iringwe ni kenda itagaria rijukua. Ukeketaji ya wasichana, FGM, huwa pia inafanywa, lakini pengine inafanywa kwa siri. Tungependa kusema kwamba hiyo ni sheria ambayo imepitishwa. Mambo ya ukeketaji ya wasichana, FGM, haitakiwi, hairuhusiwi. Kwa hivyo hiyo ni itikadi ama mila ambayo imepitwa na wakati. Watu wawache, wasichana wasome, wasikeketwe, na tungependa kwamba msichana anastahili kupata haki yake, na yule ambaye anapata akikeketa wasichana na msichana ambaye apige ripoti kwa afisi wa chief na pia kwa elimu, ili tufuate kwa muda inayotakiwa. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, Igembe South, kaunti ya Meru.